Praise the Lord, Hallelujah, Kristoni takoktai bukuk song. Tini singkisa hakok mong naraklainay belai nangkuk mani topik. Sak ni mucung tui sumsok klaimani. Sak ni mucung matui tongai sumsok klaimani. Ani Kristoni takoktai bukuk song obo belai kena nangkuk ma saimanani nanggo. Jadi sing sak ni mucung tui sumsok klai tongkang kengki. Omo o sumsok belai kena kotor. Asumsok jadi cini bisinggo tongkang ki seng kaki pila sini sekang accident ngi puno thika hekebi imang korai puno thika engkang ki chungno elam bak frungo a thailam sumsok bai krengjak borok rok bo morkewo thangnai nei so ani kristoni ta khuktai bukhuk song abuni bagai phari tini singkisa dia lainai a sumsok rok tamom tai ango video ni bising tei norok no hambai maruo ani video no norok naimani bagai tai a video no norok puila ni simi paithak jora naidi tai norok ni sak ni sumsok rok no chai to goi naidi nung tamo sumsok khlai tong tamni bagai ngecheng bahan buthoi ni borok singkeba asuk perfect krei cheng joto no kaisa tai kaisa lamatoi sumsok khlai tongo ang phano cheng joto no haifano kaitor saka norok khaki fildi sumsok ni khaki fildi tai kathar ke tongna ni chesta khaidi ni sau jeng bahan buthoi ni borok sumsok khlaijak tei ngei thangwai pano jeng bachana nango tai khaki filna nango chesta khaina nango omochi ni samung gaboni bagi tini ang o video ni snamjak mani kaisa nahar mung gabono jeng chini sumsok tamo obono saimana ni nangnai tai a saiman mani yaglo jeng o sumsok ni chesta ma kainai yoknani bagai praise the lord ga abon began Kristen ta kuktai bukuk song sung elam bago pori kenugo room chapter 8 ni 8 sak ni muchung tei tongnai rok borok kaito no kha hamrui mainya so muchu narak di elam bag ni kok saka sak ni muchung ma tei tongoi kebo fano kaito no kha hamrui mainya matlab sung sak ni muchung ma tei jodi kaito ta khlai di mana khlai tong khang gang ke chung kaito no kha hamrui mainya so sung kaito ni besarok jeng Jisu Kristo no poito klaimani yaglo jeng kaito ni besa engka ke kaito ni besa engmani yaglo jadi sung sini sak ni muchung matui simi tongai tongka sini sak ni muchung mano sung klai tongka enggang ke jeng kaito ni kok no naya engmani klayo haike jeng kaito no kha hamri manyang mani klayo jadi sung kaito no kha hamrui si manyang gang ki chung bahai ke chukna hawa thangnai chung chukna hawa kaitor bai se tongai nai pi a kaitor se nono tui kha hamjagi ang ke bo nono chukna hawa sitok lakno oboni bagini elam bago saka lobmong 37 ni chairo kaitono nang khas rang rodi tarproni ni bebak nangma nono bo rei renai ni saka kaitono khas rang ranani abo chini samungno kaitoni dagi matui tongnani abo chini samungno kaito ni muchung matai tongna abo chini samung no gani kristoni ta khuktai bukhurok tabuk sung mungle abo se sung sak ni muchung matai tongkhang ke kaito no kha hamri mainya nei chungno tabuk elambak sungno saka ga tabuk example sung mar lai nai o topic kisa log nai chungno ka king david hekaba daud raja bo sak ni muchung matai tongai betsaiba bai tongkham betsai bana mokol bai nukha boblai burui nai thok nukha abon bagi bobini nogot tu bui ab burui bai thuka chakha te kaitor ta khlai di mono khlai ka kaitor bono sumso gnang nei majra berkha so daud bobini sak ni muchungma phaika sex khaina ni bagi burunyon no gui bobini muchungma bai no khlai kha huija gei pia kaitor nukha abo huija gei samung khlai mano bo kaitor bono natha ni business saka nung kaitor ta khlai di mono sumsok khlai kha nei saka so ni kristoni ta koktai bukro daud bo bini sak ni muchung matei tongai bo sumsok khlai kha ambai kaitor chajagya angkha gatabuk sung new testament no go judas iscariot bo sak ni muchung matei no jisu no phalai rekha rangbai bo jisu no phalai rekha so ni kristoni ta koktai bukuk rok chung elam bago o duita example na layo na sak ni muchung matui tini kebo phano kaito no kha hamre manai krikho muchung elam bago nugya kho
sakni muchung ma tui tongthok chathok khlai tonggoi kebofono kaito no kha hamri manai krui ko kaito ni muchung ma tui tongnai borok bose kaito no kha hamri mano kephadi abuni bagai tabuk sengei nai lene muchungai tamor seng sumsok khlai tong sakni muchung ma seng tamor sumsok khlai tong 1 point muitu narak di neng bahai ke rang aji tini topik kaisa neng bahai ke rang aji so sumo tini elambago hai ni sawo elambago cheng tini porikenugo 1 Timothy chapter 6 verse 9 to 10 1 Timothy chapter 6 verse 9 to 10 oro cheng porike poriskar kanugo gnang engna nainai rok belok jago hake borok siawe hamya muchungma rok bai khiyo kachawo abotui muchungma rok bai borok khiklai gaija jago 10 rang no belai mokol chungmani abo ungkha beba hamyani yafang baksa belai rang manna muchungai poito khibiwi thangbai kha hake podre pot khi kha hamya engai kha theijak bai kha. Praise the Lord. Omong kha elambakni kok thar. Elambakni kok, Bible ni kok. Je bro gnang na muchung jaknai bini langmo kbang ma belok jakmung fainai ni sakha. Kbang ma amjok jakmung fainai. Te amjok jakmung fainai. Baksa ba khiyo klainai, baksa ba gaijawei thangnai. Ta kaisa 10 number saka rang no belai mokol chungmane obono puila yapangni sumsok. Tai omahai kebama borok tini poito no kibir kha tai borok sak ni a samung bai borok ni kha bai jakka nei chona elam baksau so ani kristoni ta khok tai bukhuk song cheng tabuk kisa dia ei nei lainai cheng rang no manani bagi chuak phalo rang no ajinani bagi cheng chuak phalo tani bagi cheng rang nang bagi chuak phalke cheng rang ajiwi tongo. So ani kristoni takuk tai bukuk song tini ching elam bag ni kok no kaham ke saimanani nango neng bahai ke rang aji abo kisa kaham ke saimanani nango jodi neng hamia lama tui or rang no aji khang ki neng kaito no kha hamrei manglak tamni bagi elam bag obo sawo rang no belai mokol ta chengdi chuno elam bag obo sawo rang no belai mokol ta chengdi nei rang no belai mokol ta chengdi nei sawo. So ani kristoni ta khok tai bukhuk song tini chung nugo chini kristan rok ni bisingo bo kabangma borok tini chuak sanambo bati bogi chuak phalo ang norok ni against kristoni ta khok tai bukhurok ang norok ni birudi kok saya but omo chaya omo ta khlai di neng kroksa jisu no manjak te tei arang no ajina ni bagi neng jodi chuak phalai tong khang khang ke eba neng bati bogi chuak khlai phal khang khang ke eba neng dukan khlai borok ni chuak no painin dukan no chuak no phalkang khang ke omo belai khena chaya omo belai kheno chaya bahai ke chaya tabuk elambago cheng pori laiwanam elambago cheng abo pori laiwanam tani bagi ke kristoni ta khok tai bukhuk rok o chuak nengai tini kebangma borok thei tongo kebangma borok tini nukhung bai thangka kebangma borong tini rabat bagan kemakha kebangma borong tini kheto kemakha tini kebangma nukhung bihik besai kak laika a chuak ni dartui gatabuk neng wansok di jodi neng a chuak no phailang kangki amo hai borro om tujang kamu neng sanai ang bogya pono buile bogi tong ble okay buino neng mazara taberdi neng se tabokti neng jisu no manjak bororo neng tabokti amo chaya और बाइबल तमसा पढ़ी चंगिसा कहम के खना लाइनाई रूम चैप्टर 14 ni 13 hake tabuk phaidi cheng kebono kebo mazra tabe laisidi poriskar ka saka kebono kebo mazra tabe laisidi ang boge bo bole bok nai bele ta mazra taberdi je bonai bokthong pia ang je jisno manjak nonot chesawo nang le tabokti nang jisu ni besase nang buino sumso ko ta khiklai di nang buini nukhung no ta sabai di abo nang si mazra berzak nai aboni slai ni takuk usta khuyatei pia sumso ko klai atei omotei samung khlaina
hneise norok bekha ma chongthai poriskar ka sawo elamba poriskar ke nini takok sumsogo klayatei nini takok usta khuyatei omahai samung ni bagi se norok ni bekha ma wansok thai ga tabuk nang bujidi borok tini chuak nanggai sakno buthari tongo omo kaitoni nok thar tini kebang borok chuak ngai borok sakno buthari tongo ngangke tabuk nangle chuak phalai se rangaji hui tongo ngangke nang tini a borok no butharmani klayo so omon bain Kristen takok tai bukuro nang borok no buthari nang rangaji mani a rang nini no khungo khaksang maragla tini nang chuak phalai rangaji nai nini busapono chuak chakrak nai eba nini busa drug addicted pono nai eba nini busai pono chuak chakrak nai nang bunyok khlaima hai nang bo khlaijak nai kaitor bai oboni bage omo hai samung ta khlaidi first point muito naradi chuak ta phaldi chuak ta bokdi chuak bai haksal ka tongdi tani bage a chuak ni bisingti tini kebangma tiprasaro komorna ni nai tongkha kebangma borok tini nukhung bai thangbai ka so ani video nang nai tongkhangang ki muito naradi tini ni simi bati ta boksidi tini ni simi chuak ta phaldi tai tini ni simi chuak bo taita nang sidi biar phanong tung english phanong tung ram phanong tung tini ni simi tai chuak nangya tini ni simi tai chuak phalia hnai nang siddhanto nana nangnai praise the lord hallelujah second ganja kaima sidi kaima sohni Kristen takok tebor ang borok na hamjak ma bai kesao nung sidi kai bangma siklarok ni generation no nosto klai tongo nung tabuk dofa ni kok kotor sao sini dofa hamai che malia drug addicted ang bai ka haing bai ka but nung kala nogo sidi kai tongo ang nono tini hinya ang sanani muchungo nung a sidi kai rangaji mani nin nukung khaksang ma paigla tini ang sukanto ang 7 bosorni sekang ang koroksa sidi chakrak tongmani ang koroksa sidi nengnai tongmani so o sidi boromni man sini kungthai bara sini tiprasarok ni aroni no chang sidi payo but ang tini sanani muchungo a sidi no neng kaimani obo belai kena chaya omo belai kena chaya omo belai kena chaya tani bagi kani Kristen takok tei bukro kaisa interesting norok nang sai kana na muchungo jepro ang kotoma ka hampina ni bagi thangka ingke ang message man kha suripro oborok ni sidi tongo hnai so ang bono sangka takok nang sidi da kai ni sangka i kayo gangmon saka takok nang sidi ta kai di obo belai chaya omong kan nang borok no sumso ko khiklai tongmani siklayo obno ta kai di nyang bono saka bo saka o takok angane sidi no ang tripro phaila ang direct biharo sorohoro ne saka o bihar ni borok no ke kaitor sanamia haida bihar ni sikla sikli ka bo kaitoni sanamjak borok geda so ani kristoni takok tai bukuk song kaitor amsuk butuaya bo sudu tiprasarong simi hamjagya bo wansano bo hamjago truksano bo hamjago bihar ni borok no bo hamjago o sungsani joto bahan butu ni borok no bo hamjago bo bini yak bai sanamka o nungnin tiprasono phali anang bihar ni borok no ko phali borok no ko buthari mano so ani kristoni takok tai bukuk song kroksa sikno sumsogo khiklainani amahai lama nang ta khaidi jodi nang sidi kai ranga jiwi tongkhangangke omo belai kana sai om belai kana sumsok kotor chuno elambak tamohni saka nang kisa poriwi naidi khnawi naidi bible ni ko nini takok no nang sumsogo ta khiklaidi nini takok sumsogo klainai omahai samong nang ta tangdi pia nang ba siwo nang saibo manai tongo nang sidi kai khangangke kebangma borok nostong nai pia nang kharang manai so orang ni bagai chung o chini o bukhani akahaman sok mano norui kibo orang ni bagai chung tini kebangma sikla sikli rong nosto klai tongo orang ni bagi tamu bible tamu sa mathai athroni soy mathai athroni soy jisu kristo sakbai tang samani kok tomung no kroksa sik ano poito khlai tongnai achrai basra rokni bere kroksa sukno sumsogo khiklai ke a borokno totrao holong dap kotor ma khawoi tuizlango khiklai remase hamkugo belai kan kirima sinsa Jesus saka sakbai tang hai nei
Ani borokno ani cerai rokno je sumsogo kiklainai a borokno holong dap kotor ma totrao kai bono sumudruwa kiklair dini sao. But nung thima se hamko gana ne sao. Amsuke mazra kotor tongo. Koroksa borokno sumsogo kiklainai borokne amsuke mazra kotor ma tongo. So ani Kristoni takuk tai bukuk song ang sanani muchungo. Norok khata toidi but kubui no norok no sanani muchungo. Nung je sidi kai tong mane abot saya. Omo kai tor jajagya. Nung oboni bising tei tini sumsogo kiklai tongo kebang ma cerai rokno. So ani Kristoni takuk tai bukuk rok tini ang norok no poliskar ka sanani muchungo. Tini norok jodi sidi kai cuak palai norok ranga jiwi tong kangang ki kubui no norok ni nukungo santi paiglak nung sidi palai eba nung sidi bai ranga jiwi tong kangang ke moitu narak nini cerai nosto ngai tangnai nini cerai pano drug addicted ngai tangnai eba nini cerai ni future nosto ngai tangnai nini nukungo rang puisa ni bial fainai. So ani Kristoni takuk tai bukuk song moitu narak di nung kaitor ni dagi mano rakho gei tongya tai kaitor taklai di mano jodi nung khlai tongo ke nung salsa komoroi thangnai bahai ki komor nai dalan nok kahama tongo nok khu kahama ni tongo gari gura bebag no tongo that nini busa se drug addicted tam law nini nogo dalan paki bebag no tongo rang puse je nangmani bebag no tongo haipano tini nini nukungo kuno santi se grei nini bihik bai neng kethalai si mainya nini busa bai neng koklam kaham ka se sablai mainya noksa nok ari bai neng kethalai si tongoi mainya omo tamu manma niklai. So ani Kristoni takuk tai bukuk song tini ang sanani muchungo omo hai samungno neng khlai tongkhang ke neng kun dini hami manglak ang Jisu Kristoni mungbai no sao elambak ni kok thai bai no sao. Jadi neng nini takuk no sumsogo kiklai tongka cuak palai sidi kayai neng hamai cai manglak nini bekawa ek din pono khaksang ma paiglak nini nukungo pun dina hamkrai paiglak neng no je ranga jimani nini bihik pono hamiang nai neng pono hamiang nai eba nini busa pono hamiang nai neng je rang kamai kaiman abo rang hai neng kemawi thangnai. Bible puila puripuru norok no sai khna rakha 1 Timothy chapter 6 ni 10 kebang ma borok tini kha hamia angja kha baijak tini kebang ma omahai borok tabuk bo realize khayako tabuk bo sisaya ko tabuk bo omoko no phiog yako neng sidi kai rangaji ka 5 bosor neng sidi kai rangaji ka chuak phale reng rangaji ka tabu nin nu ko khaksama tuda tong neng sungai naidi nini besa bahai neng sungai naidi nini besarok tini bobishat ka hamdang kha sungai naidi nini nukungo bahai sengai na di neng kisah sak baitang so angle sawo nini nukungo tabuk khaksang ma pan baitong ka salsa neng komor nai salsa neng o khaksang ma kemajak nai salsa orang bo nini nukung ni kemawi thang nai tamni bagai ngangki kaitor sak baitang saka ani borokno sumsogo kiklai nai borokno ang mazra bernai bo holong dap kotor ma totra khawi thima se hamko go belai kirima sincha kaitoni borokno neng sak nangya tangdi kaitoni borokno neng sak nangya tangdi o sungsaran ka kaitor bai snamjak o sungsani joto borok rokno kaitor bai snamjak omoni bage o samung khlai jodi neng a borok no sumsogo khiklai kang kaito nono se majra bernai sing Ezekiel porike kaham kono nugo khoroksa takok sumsok khlai tongkha samung chaya khlai tongkha pia neng nugui bono mungsa sak sayangke bini majra neng se berjak nai ni sao belai kirima sincha jadi neng saimani tongo neng o sidi kaima bai kebangma sererok ni langma nosto ngui tongo tabuk nernang sana mucungo triprawa sabo ganja kaya tongsi triprawa sabo drug addicted inya tongsi ang norok no mazra beria but kubi kok no sawo norok sawo uma tabule drug addicted bangka o sidi nin din drug sanam jago o sidi bakasa drug no ani Kristoni takuk tai bukuk song tini chini dofani borok truk sikla rok ni langma nosto ngai tongo but oborok ni karon tini o sidi kanya rogo tongo so ani Kristoni takuk tai bukuk song jodi norok kai to no kiri khangangke jodi norok kai to no khabai khubai hamza khangangke norok tini ni simi omahai samno tai taklai di mazra berzak nai salsa nang kaitor bai tamni bagi elam bago poriskar ka saka Rom chapter 14 ni 13 nini takuk sumsogok lainnya omahai samung tai taklai di
kawo kahamon sogi samung klaidi sidi kaimani selai nang mukhitung kaidi je manmane omani khapurui tongdi Bible saka mathai athroni soyo tomongno khoroksa sak ani borokno sumso kelake bono holong dab kotorma khawi tuyo khiklai dini sao so dudi nang asak samung hamya khlai rang ajiwi tongmani kaitor obo bebak no nugui tongo kaitor bebak no semanai tongo but nang bo semanai tongo ni nuko khaksang ma krei ngi tongo nei so ni Christian takok tei bukro omo hai samung ta khlai di so ang omo ani humble request o samung no tai ta khai di one joak tabok di tai ta phal di second sidi tai ta kai di tai sidi ni tika rang ta aji di ni nukungo khaksang ma tai tongthok ma phaiglang tini kebang ma Christian rok o sidi no kai rang aji tongo but ang tini mokol bai tang manugui tongo borok ni serai kok khnaya tai borok ni serai tini lama korojak tai tini borok ni serai no tini drug addicted ngai betongo lachi jagi tini girja no go phaya ma hai borok betongo so ani Christian ni takok tai bukhuro be careful Jadi nung samung nok laite ko salsa ni nu khungo bo om haing ni mano ini cerai ni bisinde ni nu khung bai mano oben bagi kaito le pian norok no phiogla o samung no jodi khlai tong kangke but kaitor maya gnang kaito ni khairok ma tongo nung tabuk bo kha kipil ka kaitor anu nakar jasi da angom hai samung tai khlalia tinin simi bono nakare nai bono map khlai nai but abo tabu nini thani se o samung no khaina da khaya nini muchung tai nung khaina muchung ka khaidi angbo no kono mana khaime ne but muito naradi kaitor salsa nono majra bernai apro nung belai kirima cinca ke seprak caknai nini nukung komoroi thangana nini beba kosogai thangana abo nukha botomano tongo abo kebangma tongo tini salai be mano tini norok no kaisa kok bumung bamang sawi pun sai mano but ang borok no lachime cinca narnai renani ya borok no bengai nyani ya but kubino susau om hai sumso klai tongka belai kana caya 3 number tir thengma tir phalma so ani kristoni ta khoktai bukuk so norok ta pasang bible lo sejak tongba tirta thengdi nei bible lo sejak tongba tirta thengdi nei but bible lo tirta thengdi nei sajagli apono but bible lo hai ni sejak tongo sak ni muchung ma tei tongoi sumsok ta khlai di nei to bible hai ni bise tong yapang bachabo sak ni kolom te kiklai samung tangdi sak ni kolom te kiklai nang aji di nei but tini ching a tir thengmani tir thengai ching rang mano khoksa ne 80 teka mano 5 teka ni 400 teka mano 500 ni busuk man 40000 mano hazar kaisa ne 80000 mano so oboni til danda ngai tini sini borok kebang ma lama koroi tong kebang ma church ni leader rok kebang ma mothani borok a tir no thengai tini cover sawi tong but tini ang ami mokol baita munuka ani parawo kebang ma borok a tir no thengai jorwo horo mai machaya bongkha jorwo bondon suimea bongkha jorwo আশীর্বাদ সুইমিয়া বংখা জরব অন্নপূর্ণ ব সুইমাই নিয়াংখা উরজীবন ব সুইমাই নিয়াংখা আং অমকল বাইথাং বাই নুগুই ফেকা সো আনি খ্রিস্টনি তাকুক তাই বুকুক সং অমহাই খকসা বাই 80 টাকা মানে আমসুক বেনিফিট অব শয়তাননি অরনিসি ফায়ম 100 টাকা বাই 8000 ইনকাম খালাইনা অব শয়তাননি অরনিসি ফায়ম ani kristoni takok tai bukro moito narak di a tir ni a rang obongkha tini khoroksa kolom tui khiklai chanai abono rang segei namani seklayo so ani kristoni takok tai bukro oboni bagai moito narak di jodi nang tir thung tongka oboni ni bagai kahamya obong sakni kolom tui khiklai nang thangmania but omo nang buini kolom tui khiklai jakni rang no namani seklayo o rango nini hakre obono nanani orang nini hak reitan bagi neng kolom tu kiklaya ko orang nini bagaya jadi neng omar ke ranga jiwi tongkang ganggang ke omo bo muitu narak di kaito nono majra bernai but je tir falnai tir ni malik ang morok no sana mucenggo tini neng buini sak ni kolom tu kiklay man arang no ajiwi neng genang sai tongmani salsa neng komoroi thangnai salsa neng nostong gei thangnai ang norok no sraya ang norok no se but elam baksa salsa komoroi thangnai omhai bororok elam bak ni kok o bible ni kok se ang tini norok no sai kana o bible ni kok ano kiria borok salsa borok komoroi ma thanganam nung komoroi thapla sai to thanglak pia ninu kung paralyze ngai thangana ninu kung sarai koroksa drug addicted ngai thangana ninu koroksa sarai problem ngai thangka tamong nai ninu kung bai thangnai so ani kristoni ta khok tai bukhuk song aboni bagai rang no asek mokol ta chengdi am bible serai sijak tongo 1 timothy 6:10 rang no asek mokol ta chengdi
rang no mokol chung mana abu belai sumsok kotor kipia a rang no mana muchung ma bai tini sak ni muchung ma te aji layo tir thingi rangaji ne aji tongo tir phale rangaji ne aji tongo but ang morok no sana ni muchung Jisu Kristo ni mungbai o elang bak ni kok omo haike nang samung khlaimane abo salsa kaito no majara bernai nei praise the Lord hallelujah omon begani Kristo ni takhok tai bukhok song phaidi ching ek number chuak phalma ching mathak laisiwana 2 number sidi kaima phadi ching mathak laisiwana 3 number tir thingma eba tir phalma phadi ching omono mathak laisina a 3 ta no tini ching sreng laiwana a 3 ta no tini ching mathak laiana omo belai nangkukma so ani Kristo ni takhok tai bukhok song jodi o kotor sumsok rok bai tini ching ang sakbai tangsimi sumsok klai phia jodi ang buino bo sumsok khiklai tongkhang angke omo belai khena kotor chaya belai khena kirima sincha o sumsok belai khena kirima sincha jodi omo hai sumsok ani orot tongai ang kai toni thanio nakar mong saineo jodi ang thikhang angke elam bak sungno prungo motha sungno prungo a borokle morke ose klai nai ne praise the Lord hallelujah अब megani Christian takok tei bukro ang norok ni thani request kayo ang norok no koyo omai samrok no please norok mathak sidi omai samrong norok yakari residi judi nang ni no kungo hamkrai ni no kungo tongthokma khaksang ma bai nang tongnani muchung khangangke omai samrok no nang khibiridi omo tab Christmas ni jora Christmas jung Jisu Kristo no chini khapango achere nani jora but a Christmas ni jora obose nang tabu bo khana slai maindia tabu bo nang borok no sumsok no khiklai ri ton khongangangke a Christmas tamong nai ani Kristo ni takok tai bukro phadi ching chini langmano selai wana Jisu saka Bible solonte Peter ni bisingti saka ma samong ni 17 ni 30 ora angrok no porik nana musungo borok siangai tongpru ni a molno kaito romlia tabukle joto hani bebak borok rok no lama hameni kifil faidi nei bo hunka borok siangai tongpru ni a molno kaito romlia tini sang siai ingya pya sang situtui se senga sumsok klai tongmani but heaven kaitor sawa ang obno romlia but ang bupuru jepro nang bini tin nakar mong sanai khaki pilka omai samong khlai lia nei apro boni ni asum sok no rom glak nono bo machara ber glak tebo sakha tabukle joto hani beba borok no lama hamyani kipili faidi nei bo hunka so kaitor muchingo ching jeto lama hamyati ranga jiwi tongmane ajagani khaki philui borok ketal borok kaham engani abo kaitor muchung jako hari abuni bagi ching elam bago samahai ching kaito no khasrang layonon kaito ni muchung matei tongana nang kaito ni muchung matei tongkhang angke nini langmo joto nangmani amo bepak no nang kaitor bai supungoi rejak nai so Jisu sakatamo mathai soini 33 nang chukna hani bagi seka 100 gradi tarpore asang sani joto nangmano no bepak no ri rejak nai ni saka so sang kaito ni hani bagi seka 100 nani nango o sungsaro tongpru sudi sang kaito ni bagi 100 liang angke chung chukna hawa habna ni chuk yakko sini bekawa kaito ni bagi 100 jak chukna hani bagi 100 jak nani nango abun begani Kristen takuk tai bukro ang norok no tawi se repeat kaisao chuak ta phaldi sidi ta kaisidi tai tirbo ta thangni tai ta bata phaldi o tinta jinis no stop khana nango oboni bisente tini kebangma borok non sumsogo klai tongo nukhung bai tongo oboni karon bepak no nung ang osam no khake tin nosto anglak khamu praise the Lord hallelujah gaw musuk saina ni kok no muthangna ni michingo samaja gawo sayarok tongkha angorong ni tini nakarma sano tai chamarok tongkha norok obono accept kaidi tai kaito ni mumbai ani bagi norok suridi tai khoroksa no share khlaidi hambai